Welcome to Venus Online Radio. Our source. Omurungi arikureeba Venus Online Radio kandi eri izooba twataayira Muzeeyi Ike Washing Bay erikushangwa Kabuha omu tawuni. Nitwenda kureeba aha sipiiki y'omwebembezi w'eihanga ei akozire nyimwazyo ninga shi ei barikweta State of the Nation Address, ebi agambireho n'abantu oku babitwire. Nituza kuba tutaayaayire aha turikureeba abantu enteekateeka ei barikuheereza aha sipiiki egyo. Ekikuru iwe eki oraakore ogume aha Venus Online Radio kandi oyete mutaahi waawe nainga shi munywani waawe nainga buri omwe ou kirikukwataho asabusikurayibinge aha channel yaitu aha YouTube Venus Online Radio kandi aze n'aha Facebook alayikinge peegi yaitu. Na Twitter handle at Venus FM1 tugyende omu maisho. Otakafeerwa emboozi y'abantu twaza kutandika. Ka tureebe ebi barikugamba aha sipiiki y'omukuru w'eihanga. Ogumeho. Omureebi waitu omurungi owa Venus Online Radio kandi twakwakiira. Puroguraamu Venus Talks kandi neekuhikibwaho aba Baryaruho Foundation. Baryaruho Foundation egi neeshangwa Bushenyi omu tawuni omu Tanki haihi na National Water and Sewerage Corporation kandi neeyijutsya abantu ba Bushenyi Ishaka Municipality ngu haine eki erikwenda kwija kubakorera eki ebainiire omu kitara. Imwe ekikuru ebitenga, ebyibo buri kimwe mugume mubiteire muti aha ibega. Eshaaha yoona ahu turaagire Bagume bategyire. Nituza kuguma nitubateeramu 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 nitubateeramu. Kandi negaruka kuhikibwaho Venus Media. Venus Media niyo ishenkuru wa Venus Online Radio kandi nitukora na audio production, video production, nitwegyesa aba DJ abarikwenda kwega okukuuta ekyoma, kuteera omu kiraabu, aha rediyo na buri hamwe. Kandi nitukwijutsya ngu iwe orikwenda kutaayaaya aha puroguraamu egi Venus Talks, noobaasa kututeerera aha namba 0781 846 12 ninga shi otusindikireho WhatsApp ninga shi otusindikire email venusonlineradio@gmail.com. Mbwenu eri izooba twataayaaya aha Muzei EK Washing Bay omuri Kabwohe, egi n'etawuni ninga shi n'omutima gwa Sheema district na Sheema municipality byona bitwariine hamwe. So nyemwebazyo iwe omurungi ari aho orikutureeba, omwebembezi w'eihanga abaire naagambaho n'abanya Uganda. Eki naakikora kurugiirira oku constitution oku erikuragirira, financial year yaaba neehwa tukutaaha omu financial year endiijo. Barikuza kushoma budget. So mbwenu very soon nituza kuba twafuna budget. So twataayayira abantu aba kugira ngu nabo batugambire ebi bahuriire omu speech y'omwebembezi w'eihanga. So bari aha nibaza kweyanjura kandi nibaheereza ebiteekateeko byabo. Ekindi ekyantaayayisa Sheema n'okugira ngu apparently obwisi bw'abantu bwizire nibweyongyera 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 omu South Western region. Nooba ori aho ngu Kabare omukazi simanyi yaita omushaija, omushaija yaita omukazi simanyi ahabw'omuzito gw'enyama Ahabwa kanuzire. Kahwa kanuzire ebintu nk'ebyo. So recently tufunireho shock obu lecturer w'amatendekyero ag'ahaiguru arikuruga omu mwanya ogu aitsire omwana we na maid kandi akagaruka akareka omwe aha baana be abu arikuha eitaka bakamwirukangiza omu irwariro. Nituza kubanza n'ekyo twaheza tureebe aha speech y'omwebembezi w'eihanga. Mbwenu ka nkwanjurire abagyenyi abu nyine, aba sebo naabakiira ka ntandikire hariya ah'okuhererukayo. Sebo omwami Isaac nashemererwa kukureeba n'okukuha ki omu tawuni yaitu kwija kumanya ebirikufamu ninga kworeka abantu ekirikufa omu ihanga ryaitu. Amaziina gangye niinye Tumwesigye Herbert ou baingi barikumanya nka Rusambuza, omutuuze wa munisiparite ninga shi omwana wa. Rushambuza owaasigaireho. Niinye naasigaireho nyowe nyenka. Twakwakira. Mazima naanye nashemererwa kukureeba. Kandi ondi aha rubaju niiwe yanjura. Nyowe nka buriijo niinye bakweta Muzei EK, dayirekita wa Muzei Washing Bay, ninga nka Muzei EK Washing Bay, nangwa nituguza amataka, tuguza amapoloti, tuguza amamotoka, mbwenu omuri ebyo ku orikuba notwenda notuhikiirira, enamba zaitu nitwija kuba nituzibaheereza. Twataahisibwa dayirekita ari owa Venus. Nyowe ndi omukozi wa Venus Online Radio. Omukozi wa Venus. Yatahire kutubuuza ebirikufa omu kyanga kyaitu na munonga ekya Sheema yoona otwaririzaine disiturikiti. Noomanya yo munisiparite mbwenu niyo eri aha senta aho. Nigwo mutima gwa disiturikiti. Nigwo mutima gwa disiturikiti kwonka mbwenu n'okugira ngu itwe nk'abanyasheema. Tuhikirweho okushaasha kuhango kushanga buri ku turikuba nitureeba aha matiivi sheema terikuburamu bikorwa bibi. Ijo tukareeba hariya abakazi nibarira ngu abashaija tibakiraramuka ahabw'obwishiki bw'omu baara kuriya. Anyway, focus erizooba nitwenda kugiteeka aha bwisi. Kandi obwisi obubaire omuri sheema obuhereziibwe kubaho. Twaza ku classifyinga omuntu akikozire naaba abu turikweta abantu abashongokire. Imwe muri abashaija mwine amaka, mwine abaana, mwine abakazi. Sources nizigira ngu ogwo omushaija lecturer ogwe arikuza kuhika kukora ekikorwa ekyo ngu omukazi bakaba nibatongana yaamugira ati na waakora ki? Abaana aba abu nyine tibari baawe. Tibari baawe. Mbwenu imwe abagyenyi abu naataayaayisa ku okuba nooyomba because okuyomba omu famire omushaija n'omukazi nimuyomba kwonka mugira ahi mwakora ki? Mbwenu ku okuba nooyomba n'omukazi waawe akakikugambira, iwe waakuriyakitingire nk'ogu lecturer oku aririyakitingire? Akakugira ati haza na waakora ki na waayecwacwana aba abaana tiharimu owaawe. Ka ntandike na Rushambuza. Iwe okaariyakitinga ota? Hati nyowe nkanye nk'omuntu nindeeba ngu omushaija ogu akozire ekintu kibi munonga munonga ekirikuherukayo kandi omu bugufu nimbaasa kukyeta ekintu ky'obushema. Reaction yoona eteekwa kubaho omukazi yaakugambira nk'ekyo. Ekintu kirikuhatinga munonga nohurira wahwa amaani kwonka orubaju orwangu nindeta aha mushaija ahabw'okuba akozire omushango ogurikukirayo. Hati hariho omuntu orikubaasa kwekonturoringa wareeba ngu ekintu nikibaasa kukukiza ekiniga oine oku orikubaasa kukitwarizamu. Nyowe nkanye nk'omuntu kugira ngu omukazi ogwo n'owangye ninga abe ari owangye niwe akingambiire, nimbaasa kubanza ahakuba n'ekintu kirikugwisa so nikikuteera noobanza waaza omu keeyebe. Hati eky'okukora nk'eky'amaani n'okubanza okeehamu tayimu, okamanya ahabw'enki ogwo omukazi ekigambo eki yaagamba yaakigamba kandi yaakigamba naakiiherera hi. Hariho n'abakazi obu barikugira nk'ebiniga. Bakakikugambira abakazi obu baine enkora yaabo ngu nayenda akushaashe mbwenu nabaasa kukigambisa n'ekiniga oba oshange ekyo kyabaire kitari kyo. Hati omushaija yaaba nakwetwara mpora abanza agyenda akyebeza nk'eshagama areeba nikwo n'amazima eki omukazi yaagamba kandi ku arikushanga kiri amazima omwana ogwo ogwo wenyine ogu batemire ninga ou baakuza kutema ninga ou yaabaire naakutema taine mushango ogwo n'omwana obaire ari innocent ogwo toshemereire kuba nomukwataho. Omukazi ekyakabiri, omukazi ningira torageisirwe nawe nobu wakuba ogeisirwe nawe mbwenu tibarangire kumugira ngu mugume hamwe, noreka omukazi nagyenda. Baiburi ka negira ngu bariho oburufushi. Apana, ogwo omukazi nyowe ninkwesaasira full stop. Hoona shi tiwa encouraginga abantu ngu amaka gagume nigashenyuka fwa? Mazima gambagambire. Tusweraine, tuswirwe abakazi ninga abakazi batuswirwe tari ekintu kibi nk'omukazi kukuzaara omwana atari waawe. Isaac. But you see, Omwami Rushambuza, hati noreeba challenge eriho. Ogu n'omushaija otwire nabyama n'omukazi we. Ebiniga nibibaho. Nk'oku twagamba ogwo omushaija tafiireyo kugira ngu akore ki? Shana nawe Abanza ayebuuze ishenkazi w'omutima gwe. Nawe ku ariyo naaba ngu takukora, kwonka ku ariyo naakora eri omushaija arikukora, omukazi takuruga aho nyowe akangira ati abaana ti baawe, nkahika ninriyakitinga. Nawe hati eki ndikwebuuza, hati eki ku kiri omushomi, mbwenu noogira ngu okwo omu byaro byaitu okwa aha. Ogwo otarashomireho otatambwireho. Bo noogira ngu. Nibabitwaza bata? Nyowe ngu nkihwire nagira nti n'ogu omushaija akashoma mbagira ngu mpurira ngu abakushoma ebitabo bakabimara nibiija bibashiisha n'emitwe. Nyowe ngu nkihwire nagira nti ogu omushaija amazima kiri ngu ebitabo bikamushiisha byamushiisha obwongo. Kandi hariho n'abaana abashomiise Hati hati ogu omushaija yaabaire nakwetwaza emitwaza egi n'obu omwana yakuba atari waawe omwana abe yaaba ashomiise yaaba azaire naabareebera abaana abo noobagumizamu nooboorora nainga shi noobareka nyentsya nibaija nibakuyamba tikugira ngu buri muntu naayambwa abaana abari abeeye bonka. Nyowe ogu omushaija akikozire kubi munonga munonga naanye ogu omushango ngumushariire. Kandi n'ekyakandi n'abakazi baitu bantu mwe, abakazi, abakazi twabashaba, naabashaba nyowe naabeeshengyereza tihariho ekintu ky'okwita nk'omuntu, omuntu kuzaara omwana atari waawe. Mazima abashaija nyowe nimbateerera omuranga, abashaija muba abashaija Omuranga noobateerera gu. mutemu amaani, mutemu amaani kugira ngu mure twerinde ebintu nk'ebyo, n'ekintu kibi munonga. Kwonka turikuza ninza kukuhotokyera bwanyima. Noomanya obwira na hati egi engambo ekiriho ey'okugira ngu omushaija tibamubarira abaana. Mbwenu shi noyenda kungira ngu abantu aba ira ebi ebintu kabibaireho obwa hati, aba ira ka byabaire bitabaho. Ekyo nooza kukigarukamu omu feezi ya kabiri tukuhendera tukuheereze abantu way forward. Ike, iwe kuri obaire ori iwe mukayomba n'omukazi akakugambira ekigambo nk'ekyo, obaire nooza kuriyakitinga ota? Ninteekateeka nka omugambo owaaruga ahaiguru Rushambuza ku yaanagamba, abantu baingi tibamanya kukonturoringa biniga byabo. Haza nooba baingi. Haza abantu obutamanya kukonturoringa biniga byabo nibareetera baakora enshobi. Hariho munywani wangye mbwenu aba aine motoka. Na munonga nkaitwe abarikuvuga motoka hagira owamutabura kamutabura aza omu motoka ayetsire kuza kumutomera tukiza ngu reka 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 hati ogwo niwe omwe nk'ogu obazire ngu abaana taabe akagira ati kyogwe abaana nimbaita nibakora ki nibaruga ahabw'okuba kiba kyaryoona. Eki nikitugariza aha ky'okugira noomanya haine eihuriro rimwe eryaherize kushohoza ripoota erikugira ngu. Ekareeta paasenti yaaba miriyoni turi miriyoni nka 48 omu Uganda. Bakagira ngu almost miriyoni nka 12 abantu bari nk'abatabukire emitwe. Mbwenu hati ebi byaba nibibaho tugire ngu eriya ripooti eriya ey'eihuriro eri yareetsire ririmu ak'okuhika. Ahabw'okuba ekirikugira ngu niribaasa kuba ak'okuhika, abantu baingi na munonga itwe abarikutambura munonga. Ow'ekitiinisa Isaac haine obu orikushanga nk'omuntu w'obuvunaanizibwa ow'ekitiinisa okashanga ariyo naakozesa ebintu by'obutokooza bwongo, enjaahi n'ebindi nk'ebyo ngu niza kuba. Omuntu ou otakushuubira ngu naabaasa kuba ari omu kintu nk'ekyo oshanga niwe ari omu kintu nk'ekyo. Mbwenu na munonga nyowe niinyeshengyereza na munonga gavumenti yaitu egi eriho. Abantu b'okukozesa ebitokooza bwongo baronde oku bakukonturoringa ebintu ebi ahakuba ebintu ebi tibirengyesereziine haza okuba bingi nikyo kirikureeta n'embeera nk'ezo nizibaho. Hati nyowe nk'ekya kutugaruka aha ky'omushaija. Ninkureeba iwe eky'okukekeereza purezidenti eki yaatugambire. Hati nooreeba hati nooreeba. Okikwatiise abakutureeba nze Ike ekintu eky'okukekeereza kikwatiise amaani. Hati we takirya eriyo emere eri expensive. Kandi hati sente zikiriho. Hati yarya emere ya rukumi nk'egi. Mbwenu tureebire purezidenti wa NUP nagambira purezidenti oriho. Ngu areebe oku yaakyendeeza aha bintu ebirikurugamu buto nanaki kugira ngu chapati batagyongyeza. So mbwenu Ahabw'okuba omwana ogwo gyenda omu maisho. Na munonga kinguza aha ky'omushaija ogwo oitsire omukazi abaana be akozire kubi. Ahabw'okuba nka Rushambuza oku yaaruga kugamba, abakazi abamwe Isaac omukazi naahurira eki yaakubaasa kukugambira ngu kikwihe omu mbeera onyiige kimuburira. Hati akugira ati manya n'obu oba n'abaana aba tibaba baawe, oshanga omuntu waaraka kubahuka waakora eki otashemereire kukora. Kwonka nteekateeka ngu ka ayetwire akatwaza amaguru makye abaire naabaasa kufuna ekintu ekirikusinga aho nainga omuntu yaaba aine banywani be n'ab'ekika beete orukiiko rw'ekika ahashutama bashutamise bagire bati mbwenu ogu omukazi angambiire eki n'eki n'eki. Haija omukazi abagira ati mbwenu ebi mbigambire ebi mbigambisiibwe ekiniga nainga n'amazima abaana ti beeye. Then hati abaana baaba batari be, okay abaana ti bangye mbwenu hati iwe mukazi we ekirikumanyisa owaakuzairemu abaana niwe ataaha rubaro, mbwenu eki waakore irooko n'abaana baawe oha owa baro. Mbwenu eki ekintu ninkijumirira lecturer eki akozire kandi n'owaakuba aine omutima oguri nk'ogwo ninshaba kugira ngu omutima ogwo agwiheyo areke kuteekateeka Noomanya ahabw'okutureeba obwire obwahwaireho ningira nka 2012 hariho omushaija akakyebeza abaana be omu ihanga eri, ku yaabakyebiize yaashanga tarimu oweye, akeehanika yaayeyita, akeehanika yaayeyita. Hati. So ekyo ekintu ky'abaana ka ngambire EK, omukazi kuza kuhika nangwa atakugira ati nikyo ki otakumariraho omu kitanda, nangwa kare mbwenu okazaho okevaluwetinga okagira oti kwonka weeza haine obu nkuba nyine stress, oti nkaza aha washing bay ninga nkaza aha mategura g'omuntu kwozya, esente zaayanga kurugamu mbwenu naataaha ntaine eki nyine, nihikayo yaananda ebintu byayanga, mbwenu eki yaagamba agateekwa kuba gari ki? Gari amazima. Kwonka mbwenu kuhika kuteera ahakushaasha nooreeba ngu nawe naatayanguhi. Naakiineho oku akukimanyaho kakye kakye. Naatayanguhi. Anyway hati ka tuzaarye eki orikuhendera haine akakatsigaireyo then tukaza. Ndikuhenda n'okugira ngu abantu twege kukontrolinga ebiniga byaitu ahabw'okuba baingi omuntu ku arikugira eki yaahurira nangwa n'obu rwakuba ruri orugambo gatari mazima naayenda ahike naakoreraho ekikyenyi eki baakora ki? Eki baamugambira. Mbwenu ninshaba bantu mwe kugira ngu ekiniga kyawe ronda oku waabanza waakyendeeza ekiniga kibone kukureetera kukora decision y'ekintu eki waaza kukora ki? Eki waaza kukora. Okay. Turikuhendera topic egi, niinyenda kubabuuza, ebintu ebi ka bibaireho omu mugiija ogu ogwaitu, mbwenu ndahungira ngu baatataitwe bakaba batoorera abaana batari baabo? Ahabw'enki hati ebintu nibwo bisiisikaire? Iwe nooteekateeka ngu itwe nk'abanyankore culture yaitu, culture yaitu y'obunyankore. Obwa hati hoona tukigirimu ninga efeereire kimwe? Omu bigambo nka bibiri then tuhendere tuze aha topic endiijo. Hati nyowe ningira ekintu ekireetsire n'ebi ebintu byakanya, hati turi omu nsi egi egi ei barikweta ey'akazigizigi n'okukora n'okutuutuka ei barikweta ngu n'okurya etuutu yaawe. Omuntu hati abaire ab'okugamba ba shwenkuru ba taata bakaba bagira amataka bagira ki ebisayi by'entookye osanga omuntu n'obu baakuba batari baana beeye naagira ati murye murye nabimwe bakaba babigaba. Ni population ekaba eri nkye. Kwonka nyowe ninkyeera omu kasheeshe waaba otakozire tokurya nk'engamba egyo hati niyo eriho otakora takurya. Oine okupakasa okareba ngu waatwara ekihagu ky'ekitookye, oine okurya, enju noobimanya, otushanyarazi, hati ebintu by'omushoro, esabuuni hati n'omutindo gw'omutwaro. Hati tokugurira abaana batari baawe emiti etaano mukaaga omu myaka 3 okaza kushanga osanga ngu ti baana baawe. Kwihaho n'okugira ngu abashaija ninga abakazi tukonturoringe ebiniga byaitu, omukazi oku akuba oine okw'okukimanya ngu abaana ti ba baro, koresa amagezi gaawe g'enzaarwa abaana obooreke iso ohikire. Kandi iwe omukazi. Omushaija ku waakuba ori owaare omukazi yaakugambira nk'ekyo, yetware mpora mpora. Hati ogwo omushaija nyowe nimbaasa kuteekateeka kwangye naabaasa kuba akimugambiire tiyafunaho mutaahi we bakakisheyaringana. Haza abantu baingi ekiniga kukyebiikira wenka nikyo kirikureeta kyarugamu ebintu ebyo. Ku waakufuna mutaahi we nka Isaac okagira oti haabaho eki n'eki, naagira ati tukore eki, eki kireke, giramu oti. Haza oshanga kyayamba bingi omu maisho. Hati ogwo omushaija ashemereire kuba ari ngamba nyenka. Nikyo kireetsire yaakora ebyo. Ike. Ira bo baatataitwe baashwenkuriitwe mbwenu noyenda kungira ngu bakaba batoorera abaana batari baabo bakaba batakora nk'ebi turikukora itwe hati habaireho ki? Nyowe ninteekateeka ebintu eki biizire bikabeeraho, eky'okubanza kya byona noobaasa kushanga obumwe bikaba bikorwa kwonka tutabimanya ahabw'enshonga nka za media nk'ezi zikaba zitakaizire, population yenyine ekaba eri nkye. Mbwenu obumwe ninteekateeka ngu n'obu kyabaire kikorwa kikaba kitahika omu bantu kumanya ngu oku haakorwayo eki, oku haakorwayo eki. Kikaba kigumayo okwe. Kikaba kigumayo kwonka ebintu ebi bikaba bikorwa ahabw'okuba hariho ekintu omuntu eki arikukugambira amazima naiwe okahurira ngu omutima gwashaasha. Waahwa amaani. Okahurira waahwa amaani nambwenu. Owangye mbwenu omu ka akuba aine ekiteekateeko akuba aine ekiteekateeko nk'eky'okugira ngu nayenda kunyiizamu akantu kungira ati abaana ti Weena baawe. atakigyeza. Mazima otagyezaho kuba naanye noobaasa kushanga wandeetera omutima mubi nk'ogwo. Haza eki araakore, naatsiga ogiye kukora naandika nk'akabara naakasiga aha meeza we naagyenda. Kandi nabwo niba akyari n'abaana bato ahabw'okuba nabwo noobaasa kushanga waakora nk'ekyo. So mbwenu waaba noyendera ota omu kuhendera? Omu kuhenderana nimpenda ndikugira ngu abakyara baitu, ba maama baitu, ba taata baitu, nimpenda ndikugira ngu nyabura we ekintu ku orashange ngu n'amazima kikakorwa, na munonga omushaija yaaba atakimanyire iwe mureke ahabw'okuba na buriijo nibagira ngu omukazi niwe amanya ishe w'abaana. Omushaija ku arirugaho abaana baheereze ishebo. Omushaija ku orimutanga kurugaho, abaana agume nabo. Mbwenu naimwe abakazi, naimwe mumanye baishe b'abaana. Nyabura mwe, ebihama ebyo mubihunamire, mubireke, nibiza kubaitisa. Reka bigume biri ebihama byaitu by'omunda emu. Webare munonga Ike, webare munonga Rushambuza. Bantu mwe abarikutureeba, enshonga egi ei turikugambaho ni nkuru. Obutabanguko bw'omu maka bwizire nibweyongyera kandi enshonga ezirikureeta obutabanguko bw'omu maka ni nk'egi ei turiyo nitugambaho. Simanyi omushaija yaakyebeza abaana yaashanga batari beeye, yaakwata omukazi naashambana, omushaija naashambana, mbwenu ebintu nk'ebyo. Esente oriya naazishereka mutaahi we, ogu ogu simanya akagura ekintu obundi nanka atangambiire, ebintu nk'ebyo byizire nibishiisha buri izooba at least buri izooba omu burengyerwa izooba bwa Uganda ebiro ebi pooriisi neeripotingamu keesi ya domestic violence. Nambwenu n'abashaija na n'abakazi nabwo kya kandi Isaac, okwesaasira amasimu g'abakazi, okwesaasira amasimu g'abashaija. Ago amasimu gongyeire kureeta akatabanguko omu maka. Oza kushanga oshanga nka Rushambuza yaaza kusindikira omukazi wangye ka message I love you. Hati nkimanya eh kasi Rushambuza yaatandika ata? Munywani wangye. Kwonka ninteekateeka ku wakuba otagiire omu simu y'omukazi, ebyo tiwaakubireebire. Mbwenu amagezi agu n'okugira ngu nabyo ebintu ebyo, ahabw'okuba ninyijuka ningira. Obwo ningira nkiine nka ka girlfriend mbwenu eizooba rimwe nze omu simu yaawe message ezi naareebiremu zonka zikandeeta nyowe na girlfriend wangye twakoma aho. Ebintu Haza kikanyegyesa kugira ngu n'obu ndishwera otashanga ndi aha simu y'omukazi wangye ningicuukuura aha mbwenu ninza kushangamu ebiriija kushanga nyowe n'omukazi wangye twayangana kandi oshange hati ou naareeta hati kandi we yaasinga ahari ogwo. Mbwenu abashaija bagyenzi bangye n'abakazi banywani baitu nainga abakazi baitu amasimu y'omuntu eba esimu y'omuntu. Ebiri personal mobile phone. Then twayetaaga eya family turabugigwe tugite aha meeza aho twaba twenda kuteerera abantu za kimeeza tuteerere tuteerere. Mbwenu dotcom niyo etureetera ebizibu. Dotcom kanshi mbwenu nituteekwa kugyenderamu kwonka na n'okugyerinda nakwo kurimu. Of course tokabyehara. So ningira mwabihurira ebiteekateeko by'abagyenyi bangye abu naataayisa kandi niinyenda kuguma ninkwitsya nti turi ahari Muzei EK Washing Bay omuri Kabwohe. Waaba nooyenda kwozya emotoka ori omuri Kabwohe aho otakaburabura iwe eki oraakore oze ahari oruguuto nibarweta ruha? Rukanga Road. Rukanga Road ninga shi imwe abarikumanya imwe abaashomiireho Nganwa High School. Kuriya ahi twabaire turaba tukateera entooro tukuraba omu rutookye rwa Kateesha. Tukushumba. Ninga enyima ya Toto Petrol Ninga enyima ya Station. Toto Petrol Station wihikaho noogira oti nooraba aha rubaju rwa Toto, aho ogwa henyine nooreebaho ekyapa kya yero kihandikireho Mzee EK Washing Bay. Noobaasa kubashomera enamba then nitugumizamu. Enamba yangye ya MTN 779 33 99 99 then Airtel 051 33 99 99. Okay, niyo egyo. Niboozya emotoka, boozya piki, boozya egaari, boozya emipiira y'emotoka, boozya empanka, N'akahuuba nayo boozya n'okugyoza. akahuuba, boozya ebirago by'emotoka, boozya ebirago by'omunju, boozya Amaju, Amategura. amategura, boozya emyenda, buri kimwe. Kyona Iwe ekyokumanya ngu kasita- ekyokwogibwa. Waaba oine ekintu kiri ekirofa omuka, nokireeta aha Mzee EK Washing Bay omuri Kabwohe enyima ya Toto. Nibaija kukukoraho. Mashini zoona tiziine mu Buri kimwe kyona. Nambwenu n'omuzindaaro gwangye gwona gwaba gwine oburofa kwonka hati bagukiriininga nikyo ky'okuhurira sound eri nungi. So waaba noyenda services ezo nobaasa kubahikirira bakukorere. Reka tuhumureho nituza kutoka omu kicweka ekyakabiri. Nitubakiira kurugayo omu kahuumuro aka aku twaba turimu kandi puroguraamu ni Venus Talks. Eriizooba twataayayo omuri Kabwohe, emiramwa twine ebiri, ogwa domestic violence twaguheza kandi hati twaza aha muramwa ogwa speech eya state of the nation address ei omwebembezi w'eihanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni agambire nyimwazyo aha kishaayi Kololo ceremonial grounds. Kandi ahu yaabaire naayadiresinga eihanga na parliament. Agambire aha bintu bingi agizire ngu omwani, eky'okubanza agizire ngu omwani niwe yaakonvinsingire Finki, eiziina eryo rigumire, kwija kuvencaringa into coffee trade kandi agambire ngu ekya taxes we tihaine eki arikwija kukikorera. Yaagaruka yaayoreka ngu omu bwire bukye, Uganda nk'eihanga nituza kuba nitweshohoreza palm oil nangwa hariya abaire naayoreka ebishushani palm oil y'eihanga ahu yaahika. Yaayembarasingaho na ba ministers be abamwe nka Musa Ecweru abuuza ati where are you? Ati that one was once a rebel. Beatrice Anywar ati ogwe mbwenu nk'ebyo. So. Yagaruka yatworeka ngu ekyakwendera ngu omwani gugurwe omuntu omwe n'ahakugira ngu abatwire nibagugura omu Uganda amagoba twineho nka 2.1 amagoba g'ensi yoona ag'omwani. So oshanga ngu itwe mostly African countries batwire nibatukiitinga. So we nikyo arikubesingaho kwenda ngu ayadivoketingire areebe oku yaakubaasa kukihandoringa. Iwe orikutureeba niinyenda kukwijutsya ngu egi puroguraamu neekuhikibwaho aba Ruyarwa Foundation abarikushangwa Bushenyi omu tauni omu Tank Hill opposite na National Water and Sewerage Corporation offices kandi na Venus Media ogu ni ishenkuru wa Venus Online Radio. Nibakora audio production, video production, batraininga ba DJs okuteera ekyoma kandi baine na studio ey'amaani ei orikubaasa kwija okataayayamu okaheereza ebiteekateeko byawe nka hati nk'oku twafuna ebiteekateeko byaba Mzei Ike na Rushambuza, iwe eky'okukora nooteera enamba 0781 846 12. Kandi iwe waaba oine omukoro gwona simanyi weedingi, okwanjura, okugaitwa, okugaitwa niyo weedingi, mbwenu omukoro gwona okushendekyereza abakundwa baanyu, nitukora live streaming services nazo waaba noozenda nooteera enamba egyo yenyine eriyo neeraba aha sikuriini then nituza kuba nitukukoraho ninga shi nitukuheereza obuheereza bwaitu. Turi mobile ahu orikuba oine omukoro niho turikukushanga tukareeta equipments zaitu, cameras twine zoona eza buri kika zoona tukaija tukakukoraho naiwe okaheereza omukoro gwawe ekitiinisa. Abagyenyi bangye, nyomwazyo omwebembezi w'eihanga agambire. Speech mugihuriire, mugireebire, na body language mwagireeba, noomanya Museveni we yaaba aine eki arikwenda na yaaba naagamba nooba nooreeba emphasis eri omu maisho ge, eri n'aha munwa, eri n'omu tooni y'eiraka rye. Mbwenu nooba nookihurira. Mbwenu kugira ngu na naimwe ab'okuhurira mube nimumanya eki arikwenda. Obe noomanya ngu ekyo akiine emphasis, akiineho emphasis. So mbwenu. Niinyenda tugambe aha bintu nka bishatu. Wani, agambire aha issue y'omwani, egyo niinyenda tugiteereho kakye then in the same way tuze aha paramenti. Paramenti eguriire sipiika na deputy emotoka zirimu esente zirikwingana 2. Biliyoni 3 3 each. I think it is 6.1 billion. Baagaruka baayeyongyeza allowances. So mbwenu speech y'omwebembezi w'eihanga byona tubigaitire aho bishatu. Tusamaraizingire aho tukuhendera puroguraamu egi. Ike Hati ebintu ni bishatu. Hati nyowe na munonga kangamba aha ky'omwana. Kwonka nangwa iwe omwebembezi w'eihanga nooshusha noomukuratira gye nindeeba okukekeereza ahabw'okuba Ike ou nkumanya. Hati nomanya Omu ari aha kikomando Ari aha kyamusana ye nungi. Abarikutureeba ni shaaha 8:25. Kwonka omushaija N'eshaaha ari za aha ranki kwonka omushaija ari aha kikomando. So mbwenu okukekeereza kwine Kasi gye. noteeba hati noreeba embeera ey'okuba orimu y'okugyenda nayo. Hati washanga nk'omunshaho ranki mbwenu oshanga ngu ranki noyetaaga ekikye kuba oine 1500. Hati orikuba oine ekya 1000 kyawe ekikomando tweyongyerayo kandi rweyongyeraho. Nibakweta okusiba enyanda n'enyanda baasi ninga ekyenda. Hati kutukuza aha muramwa gwa omwani na munonga ngu nkuza kugambaho. Ahabw'okuba naaba naakugambire nti nyowe nka muzeeyi EK nyine za special, nyine nituguza amamotoka, poloti, ebibanja na za washing bay, obwo nibwo buheereza bwaitu obu turikuba niturabiramu. Mbwenu nyowe nintwara okushaasha kuhango munonga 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 aha kintu ky'omwani. Byazamu n'okushaasha kandi. Ninshaasha munonga ahabw'enshonga eki nkushaasira ni kimwe. Nyowe nyine abantu abu mbaire ninkira kutwara na munonga omu masipesho gangye baaba bampangiise nk'aba ACPCU abu turikukunda munonga kandi abongyeire kutunguura Kabwohe yaitu. Abo na Ankole Coffee Producers, nikiijura kita? Nikwo okwo bityo. Kwonka ekirungi tihaine otakumanya ACPCU omuri Kabwohe. I think Ankole Coffee Producers Union something. Hati abantu abo ku mbaire nimba mbaine. Na munonga twaba nitumiitinga abashuubuzi, nyowe nka nyowe mpurira abashuubuzi b'omwana abamwe twaba turi omu tauni yaitu ohurira nibashaasha. Nyowe enteekateeka yangye neegira omwana ogwe gavumenti tiyaakubaire neetwara omwana. Invesita ogwo orikutuhurira ngu nibareeta nainga na Museveni ngu naareeta nainga ou yaagambire n'okukonvinsinga kugira ngu amureete aha abaase kuza omu ky'okushuubura omwana, nyowe ninteekateeka ngu ekintu eki tikirungi. Ahabw'okuba nikiba nikimanyisa omwana Isaac washanga nk'omuri Kabwoho omu niyo oinemu washing bay wonka nikiba nikimanyisa ngu nooza kuteekaho ebeeyi y'okubaasa kunyiga abantu ba buriijo ninga abaine amamotoka ninga n'ebindi. Manya omu economics waaba otaine competition no determininga price ei orikwenda. Webare munonga. Nyowe naakubaire ninteekateeka ow'ekitiinisa Purezidenti Museveni. Ahakuba demand niyo eriho. Naakubaire ninteekateeka ow'ekitiinisa Purezidenti Museveni eki yaakubaire naakora, investor aze akompiitinge n'abantu baitu abu tutwire nabo aha. Hati abantu abaitu kiro baba nibagigura 1000, hati we agigure 2000 ninga 1500 tureebe owaaha wenka akaba ataayebinga. Ahabw'okuba waaba nikiba kuba nikimanyisa naaza kuba ataine oraabe naamuha omwani. Kashati hati ku araakore ekyo, manya still nabwo bariya baaruga omu market hati nituza kugaruka omuri eki kyenyine eki arikwenda kukora. Kashi obwo nikiba nikimanyisa ngu eki batakuza kukikorera ni kimwe, nikimanyisa ngu hati investor akaija akagaruka yaashara, abaitu bagaruka bagaininga amaani. Kashati hati baaba bari out of market hati ihi hati bo nibakuba nibasurvivinga bata? Because trade yoona omuntu business yoona nesurvivingira aha magoba so waaba otakukora tihaine k'okukora ki? Kasi eki naninkumanyisa kugira eki naningambira kugira ngu we ababinge ahabwa agreement erikwenda kukorwa hati we investor aije we ababinge ahabw'esente zeeye. Kireetere kugira nti kwonka nyowe nkeeremerwa, kwonka tinkwekwatsa mukuru w'eihanga ngu niwe yaakozire ki, ngu niwe yandemiize. Kandi nk'omuzaani mukuru w'eihanga areke kuguma naateekaho goolo n'omupiira akagaruka akagyeteebera. Kashi kakugizire ngu niwe number one of the NRM of the National Resistance. Hati n'obu akuba number one, Nooreeba omupiira? Saaba yekera. Omupiira noogureeba? Omupiira niguzaarwa abazaani 11, kwonka namba omwe naateekwa kuba gorikipa. Gorikipa atakaataho omupiira akagaruka akahinduka akeeteebera. Nihateekwa kubaho. Kikakorwaho omurundi gumwe. Hati ogwo nikimanyisa nawe naananira kuba nk'ogwo wenyini. Akateeka hariya omupiira yaaza kusavinga abazaani bataahi be gwaza omu goolo endiijo. Hati ogwo nikiba nikimanyisa nawe ari omwe omuri bataahi be y'orukwe. Mbwenu naanye ninteekateeka ow'ekitiinisa Purezidenti Museveni otaba Beyendeza okabura kwendeza abantu baawe ahabw'okuba niiwe waareetsire abantu kuhinga omwani. Ahabw'okuba ninyijukaho haine omuntu omwe ou naabaire ningaaniira nawe akangira ngu omu bwire oba n'obwa Amin oba n'Obote omwani gukagwa ebeeyi abantu baatema omwani baaza omu ntookye. Kandi mbwenu ku haagira abandi abeebembezi abaija, omwani gwagarura ebeeyi abantu bagaruka kuhinga ki? Gwagarukamu. Abantu bagaruka kuhinga omwani. Mbwenu Museveni akagira ngu abantu bahinge omwani, baaheza kuhinga omwani baronde akatare kaagwo nangwa na gavumenti ebateereho akatare k'omwani ogwo. Kwonka abantu bakweguriza omwani gwabo, mbwenu abaabaire nibabaasa kwerondera akatare baakora ki? Bakeerondera. Ababaire batakubaasa baguma nibatwarira bariya abaine ki? Abaine akatare. Mbwenu ningira muzeeyi Museveni Kaguta Tibuhaburwa hati otakaaba nk'eri eiziina noomanya eriiziina niryo rigumire omuntu kuba waashanga omuntu barikweta Tibuhaburwa nooteekwa kugiramu hati nambwenu ekirikwija kikayambaho aha iziina eryo noogira ngu ori mukuru w'eihanga kwonka ku waakuba otari mukuru w'eihanga ngu ori nk'abo aba Isaac ngu Tibuhaburwa hati nyowe n'aha nkaabaire nimba ntakumwendaho ahabw'okuba omuntu otahaburwa. Tihaine oku orikubaasa kudiiringa nawe. Hati otahaburwa naija aba nk'ogwo orikurahisira abaana be eki twaba nituruga kugamba. Eky'okubanza nooshanga haine ebi baamuhabwire yaayanga yaaba tibuhaburwa kandi noomanya Abanyankore baine enfumu ngu tibuhaburwa akarya ki? Akarya eriisho ryeye. Hati ow'ekitiinisa Purezidenti. Abakutureeba aha Venus Online Radio, ebi ebiteekateeko n'ebya Muzei EK nk'omuntu ti bya management ya Venus Online Radio kandi titubyineho obwananyini. Ebyo n'ebiteekateeko bya Muzei EK kandi naabi owuninga. Hati n'okugira ngu omwe noomanya eihanga ryaitu eri, bamwe abeebembezi baizire baarushiisha, haza ku baaheza kurushiisha byona twabigyekyerera Museveni. We nka Museveni nka Museveni nyowe ninteekateeka n'omwana omwe tarimu kwonka harimu abo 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 ab'amabonda mahango Ba Rushambuza. aga agataijura ba Rushambuza aba onyine hati aba ba Rushambuza aba bamanya ngu apaana n'omwana tugutware onyine hati ku oraatware omwana. Agiire kubateera hariya aha bisharara kwonka yashanga ngu naaza kukwatiranamu hariya omuceeri gurikwera yaaza ati kwonka ebyo ati it was out of being misguided by selfish individuals anyway. Hati wiika omu rurara rw'okareeba nibagira ngu abantu bataza omu mushenyi bambe bataza omu bisharara n'omu nyanja kwihamu omushenyi kwonka omushenyi gurabuzire kwihwamu. RDC owakugambirwaho akasigaraho. Bakubinga. Wenyine mbwenu n'okugira ngu ebimwe naitwe bareke tubi owuninge. Speech eba eri eta? Hoona amazima kugira ngu mbwenu hati itwe. Nyowe nkaruga aha nagamba na Isaac ogu, namukonvisinga namugira nti ahabw'okuba itwe nkaitwe. Hapana agize ngu akamukonvisinga, okukonfuzinga n'ekindi kigambo. Kugira Akambihabiha, mbwenu akambihabiha. akambihabiha yamureeta. Ninga waaba nokimiininga ngu akamukonfuzinga. Anyway, gumizamu. Mbwenu akagenda yabihabiha Isaac, yagira ati mbwenu Isaac kangambire, wiika Mbwenu yamukonfuzinga, wiika omuri as you say. sheema yaitu. Sheema twinemu abahingi b'omwani kwonka obu twinemu abahingi b'omwani nibagoba munonga. Hati ahabw'enki tokuronda oku turababeihabeihe Tukababinga omu katare. tukababinga omu katare okashanga ngu Sheema niiwe orikubaasa kugura omwani wenka. Nikiba nikimanyisa ngu washanga ngu omuri Sheema niiwe orikugura omwani wenka nooza kuteeraho ebeeyi yaawe, torikuza kuteeraho ebeeyi ya Sheema. Mbwenu ninteekateeka Ow'ekitiinisa Museveni nangwa na baamemba ba paramenti beitu bamwe ahabw'okuba tikugira ngu ebintu nitubigamba ngu nibiija kukoma aha, n'aha nibiija kurengaho, n'aha nibiija kurengaho nangwa nibiza na international mbwenu egi egi nanka yaitu ninga imwe abatayayisa. Venus Online Radio. Eri eiziina nooraba naryo omanya niriija riguma hati. Tikugira ngu nibiija kukoma, nitubigamba kugira ngu ebintu bihurirwe buri muntu weena. Kandi kugira ngu omuntu weena owaakuba naahurira ngu naahikwaho kushaasha nkaitwe oku turikushaasha, nawe agire eki yaagambaho. Ahabw'okuba abantu baingi baremirwe kugamba, eihanga ryaitu ryafa ahabw'obutagamba. Nikyo orikureeba abaami ba paramenti baitu abamwe nibazayo abantu bakibambarira emishoro agira ati n'egyo ni mikye. Mwongyere muheereze emishoro. Hati waashanga nka mukuru wa paramenti mwamutsindika akihika kuriya mwanimurira emishoro ati hapaana ati n'egyo ni mikye ati muhe. Ba member ba paramenti beyongiize allowances bagize ngu ebeeyi y'ebintu bebaremire ebatugire bari omu maraka. In the same way bagaruka bagurira sipiika na deputy speaker emotoka z'okutamburamu zikuhitsya 6 billion. Biliyoni, omureebi waitu omurungi, nihaba harimu 1,000,000. Reero 1,100,000 emirundi 6. Mbwenu bashaija Ez'okuziiya beitu okuzitwara omu box body. Hati Uganda eki twizire tukagira, Uganda buri omwe abaire ow'okufa aha nda yeye. Kandi na ba MPs aba opposition ab'okugira ngu nibarwanisa gavumenti, nimwaza obagize ngu bo tibakwenda kuhurira purezidenti ebi arikugamba. Kwonka the other day, leader of opposition Mathias Mpuuga akaba ariyo nawe nasapotinga eky'okugira ngu allowances zo mbwenu bihikire kuzibongyera ahabw'okuba bari kubi ebintu bibari nkaha. Hati nikyo naayegire kugamba nti omunya-Uganda hati ahu ahikire takifa aha munya-Uganda mugyenzi we. Aa ryarenga rita nk'enkoko y'omusinzi. Mbwenu nk'okureeba ryarenga rya tatu ryarenga. Yaija asinzire mpora. Cash pay, netendereza. Amaraka. Yaija asinzire munonga ajya tubashame omu gibage tugirye. Ekyokureebera omunya-Uganda we akaba ari omu marira naarira, memba wa paramenti naaba ariyo ashemereirwe. Bo nibatwetagira omu bizibu, nibenda ebizibu bigumeho, tibarikwenda ebizibu birugeho ahabw'okuba bo omu bizibu niho barikutungira ebyabo. Niho bakuriire. Hati waashanga nka memba wa paramenti naagira ngu bamwongyerere awensi, okashanga nyowe ndemirwe nagura saabuuni aha. Omureebi waitu omurungi, memba wa paramenti orikufuna obusente bukye okwezi naafuna 30 million. Orikufuna obusente bukye na allowance, baine allowance y'amajuta, baine allowance y'okuza omu constituency, baine allowance y'okubyama, baine allowance y'okurya, N'eya insurance. Baine insurance, medical insurance, baine omushaara, baine allowance y'okwija kukutaayayira iwe owamuteereire akaruuru. Mbwenu bwona ku orikubugaita orikuba naafuna obusente bukye kurugiirira aha disiturikiti ei arikurugamu, orikufuna obusente bukye naafuna 30 million. Hati bariyo actually bakyapuruvingire kugira ngu aha sente ezi ezi barikufuna, oriya ku areebe naafuna 1 million ya constituency, bamwongyerereho nk'ibiri zibe ishatu ahabw'okuba ebintu bibaire kaari. Nikyo turiyo nitugyezaho kwanarayizinga. Nshambuza kandi nkayongyereho ahabw'okuba nyowe nimpurira naagira n'enaku. Webare munonga muzeeyi Ike, ebintu nibyo ebyo. Tiwagamba aha ky'emotoka za 6 billion, kwonka anyway reka tube nikyo twahendera nakyo. Rushambuza, iwe nookigambaho ki? Speech y'omwebembezi w'eihanga, ba MPs okweyongyera za allowances n'emotoka za deputy speaker na sipiika weye wa parliament 11. Hati abareebi omwe mwamura ninsheka, kwonka tinkusheka kugira ngu nshemereirwe, kwonka hariho ekirikukurenga. Tikyakurenga noobanza waasheka n'okusheka. Ori nk'embwa erikurya nanka. Noosheka kikurenga. Okagira ngu nesheka. Hati nyowe mbwenu omwebembezi w'eihanga. Saabarwanyi, saabayeekera. Ebyeye ebyo nimbimanya kandi mbaire ninyesipekitinga kumanya ngu nibyo yaragambe ahabw'okuba ekyeye n'ekyeshongoro ky'eihanga tikihinduka. Ahabw'okuba we engamba ye tehinduka kandi oku yaakikwata akakikwata ngu omuntu noomutegyeka gye nainga noomwebembera gye yaaba ari omworo. Nibwo bwebembezi obu twine omu ihanga kugira ngu omuntu noomwebembera gye yaaba ari omworo. Nawe nyowe Purezidenti Museveni tinkagira ngu n'omwebembezi kureka we n'omutegyeki ahabw'okuba ebintu ni bibiri tibirikushushana. Hariho omwebembezi hariho omutegyeki. Museveni we n'omutegyeki. Omu rujungu there is a politician and there is a leader. Aha. Hati Museveni So we hati omuri ebyo bibiri Museveni niki? ni politician we ti leader. Eh. Ahabw'okuba N'oku waaza omu nanka yaabo omu culture yaabo okwo baineyo engamba yaabo ei bakugamba ngu otamuteera amaraka. Baragira ngu otamuteera amaraka naamanyisa ngu obe nigwe ogu waateera. Ati reka otamuteera eibondo, obwo naamanyisa ngu bakuteere eibondo. Mbwenu eyo engamba y'omwebembezi weena nk'oku arikuba naagamba, yaaba naagamba nk'oku waakigamba, iwe nooreeba ngu ari naiwe. Kwonka obwo hari naiwe hari nk'oku waakushanga hariyo engwe egwejegyeire. Kunu yakamwanguhire almost 97% omu karuru aka wiiki. Tihaine akabi kagarukamu. Aha tihaine ekikubaho nikwo bitwire. Ahabw'okuba nyowe nindeeba nk'ekintu ky'omwana eki abakuba bareebireho obutwire obwire obw'enyima abaareebire aha ekikwataine n'okushubura empu ninga abe nibazishubura bakakira nakyo kikiija nk'eki ky'omwana oku kiizire. Empu zikaba ziri omu katare buri omwe baakwata esente agyenda asuubura empu, empu zaagira akatare abantu baashuubura n'omubaagi ogubaaga embuzi yaawe n'oruhu orwihamu ezi ogure enyanya n'emyonyo naki. Kwonka ku baija nabo ku baareeta omuntu Hoona ogwo waakibaha ab'okushuubura empu. kasi tibaija bakakikwasa nabo bakakikwasa omuntu ngu abe niwe yaaba naashuubura empu akakwata oruhu akarweteeraho ebeeyi. Mara hati oruhu rw'ente baagira ngu oruguze n'obu orugabire embwa zirurye. Orw'ente. N'obu orikoramu Ninga orurya enkuru orubaharagata orubaharagata orakirayo ebinyobwa abaana omukazi amara natekyera abaana. Ahobwe oruhu rw'ente omuntu yarugira ati Ebinyobwa ebi Banzire ngu oruhu nibarugura shilingi 300. hati n'ezo ni nyingi. Obwo noza rwiha omu kyaro noza rwiha omu kyaro nk'oku kiri kurya Kabwembe barureetera shilingi 3000 aha piki. Hati Omurungi arikutureeba Oruseka bwe shilingi bakuhereza 300 esente za Uganda hati tokibaasa kuziguramu ekibiriiti ni shilingi ingahi? 300 hoona ni 500. Ekibiriiti ni 500 actually shilingi 300 nooguramu obushwiti bushatu. Nikwo okwe. Hati omwebembezi w'eihanga nyowe nindeeba bingi ebi ari nk'okutusaanira aha bwongo ninga abantu ekitakahwezekire oba nituhweza ryari. Hati ogwo omwana we yaaza kuba nk'ori ow'oruhu ou naagamba. Obu mukugira ngu naabazaanira aha bwongo, ijoka twabareebera ekizinda nimucacanca, mukugira ngu omutabani aije ayesimbe nimuza kumuha akaruru. Const Balamu ati maani nikyo ekyo mbwenu ebyo tubireke nibiringwa nibiza kunankana. Hati nyowe ninsasa n'omuntu wa buriijo ohingire omwani. Nyowe nintambura oku za Mitooma, za Nkahi, za Rushozi zaitu za Sheema aha, za Kihunda Actually, abantu. aha rushozi Aha watandikira aha, Nyanza Kibutama aha abantu n'abahingi b'emyanya. Omugyenzi Bernadette Bijuko abantu aha akasiga yabegyesa okuhinga ki Rushozi yoona actually ningira omuri Sheema niyo Hati abantu Ngu sita yaaza kwija nangwa omwana ogwo twaza tumwineyo n'akafactory kariyo. Kariyo. Hati abantu bakakuura entookye, baakuura ebibira, baahinga ki omwani. Omwani hati noohurira ei baaguta baaguta ahari nk'orwempu. Hati haija omuntu omwe, omupiira omu sayidi nigunura aha murimu abantu sayidi A na B. Ogu naakusaza, ogu naakushumura, ogu naagwirutsya noomwiruka aha kibunu, kwonka tokaaguta omu kisaayi ngu ogwirukeho wenka, ogute enyima ogute omu maisho ogute omupiira. Waahurira? Hati obushuubuzi bw'omwani nibuza kuba burungi mwaba nimweshanga omu fiiridi. Nyowe naateera eisimu nti ningwenda, naiwe okahikaho oti naanye ningwenda, hati nawe omuhingi aho aganyirwamu. Kwonka hati oriya orikuza kukwata ekintu kye akagute naaza kwimuka ashutame ati ee ti omwana ningira ba rukumi baata wenda rukumi bagire ki barureebe. Hati yaakuta ahari rukumi. Ijuka okakuura orutookye waahinga omwani. Noija kusharuura egutiya erimu kiro igana. Kiro igana baarita aha rukumi egyo n'emitwaro ikumi. Emitwaro ikumi oine abaana 18 bari aha ishomero. Orikushashura school fees enkye Orikusasura school nashashura fees. 20,000. Aha, school fees amasomero nigo gabandize kufa. Omusaija akagira ati twatega amasomero ga gavumenti, hati eisomero rya gavumenti erikusoma omwana eri bakweta erya gavumenti orikusasura esente nkye nasasura 35,000. Bakaita eishomero ryaitu rya Niryo eryo. Nangwa High School. Aha, kwonka itwe mbwenu turikusoma tukaba nitusoma amasomero ebitabo tukaba nitubisangayo, hariho Property of Uganda, Not for Sale, ekaraamu ki tukasindika kaaga ninga 5000 niyo ya bibiri oba building fund bityo. Omu nasare nkaba nimpaho orwataano Ba- ruri orwa red. Wahurira? Kwonka hati omwana wangye ari omu ishomero ngu n'erya gavumenti. Hati omwana wa nasare naha emitwaro miliyoni ashatu. ishatu. Eh, bashaija mwe. Takiri owa nasare na university manya. Hati Museveni we. Actually hariho aba nasare abarikukiza university. Hati Purezidenti Museveni we nooreeba atwire naakiiya n'enyima arikugira ati akatandikira enyima mwamuhurira naamara hati kakutsiga omwaka gwaza kuhika 2020 niinyenda buri muntu abe ari aha. By the way agizire iwe orikutureeba agizire ngu twena tuhikire omu middle income status. Middle income status nikimanyisa ngu buri muna Uganda ninga shi omunya Uganda arikutureeba buri izooba oriire, onywire, obyamire, ohaire school fees, okozire buri kimwe, Noobaasa kuseevinga shiringi enkumi, doora erya 3800. Noobaasa kuseevinga doora emwe, ezo n'3800. Tikikubaasika eky'enkumu 3800. Hati ebintu by'omushaija bakabiita. Hati noohurira ariyo naatupuromisinga ngu 2040, 2040 hati ni ryari? Wahurira? Hariho vision 2040. Vision ye neevuga ngu target ya 2040. Wagamba vision 2040 wanyuzya munywani wangye RDC Kyerere akagira ati imwe abanya-Uganda hati twakipuraningira myaka egi turi aha ya 2040 hati egi tukagyeza Hati iwe ryangire kurenga hati iwe nonteeka owa 40. Kureka eki nkusaba ninsaba mwebembezi w'eihanga, mazima mwatwita. Kandi nk'oku oraabe baakugamba, abantu eki muraamanye, eri ihanga ryemereire aha mutwe gw'abantu nka 16. Iwe obu orikuhurira naagamba omwani, ogwo omwani waaza kugwetoorora, okwatsire kontrakiti yaawe nainga oraabe naagugura ni mutabani wa nanka. Ago amajuta agu murikureeba gatembire ebeeyi. Gamba nkasubwa muhara wa nanka. Iwe okuhurira manya biki sabuuni byona ebyo byinemu ki? Nikyo kyokureba akaba nagamba yikabisarira yikabisarira kihika hariya omurwaire akiguruka ekyo noshusha tikisharira oba nibakyeta oba n'eiteme ekyo kyona Agizire ngu ekyo bakamubeihabeiha kwonka mwena afiire agabasaasira. Baba nibagamba iwe orahurire ngu abakubinga omu bisharira ngu bazayo omurwaire Orahurira nka kandi abamubingire. Aho ku bakuhikaho ningira ba nema baba nibavuga emotoka aho ningira tibakureebayo okwe ningira hati aho. Kanshi wareeba Mbwenu speech y'omu kuhendera kwawe aha kya speech ogireebire ota? Hati yo speech ye ku ngireebire just n'emboozi abaizire kutunyumiza nangwa n'okufeereza omuntu wa buriijo aha sente ezi araba aine. Ahabw'okuba abantu nibeesipekitinga kuhuriramu ekintu kihango. Nyowe nkanye nk'omuntu ninyesipekitinga kugira ngu naija kushara emisoro, wahurira, emisoro sabuuni eshuume. Agizire ngu emisoro yaagishara, enguuto ezi ezi arikukora tiziraakorwe. Yaayoreka oruguuto, harimu enguuto ezi bariyo nibakora renovation, harimu ensi ezi barikuza kukora. So agizire ati imwe ahabw'okugira ngu nshare emishoro, ezo enguuto ezi mwena ayorekire example ky'enguuto kwonka projects za gavumenti ni nyingi. So mwena abaire nakworeka ekyakwendera ki emishoro Emisoro, ekyakwenda emisoro. Kwonka hati ekitegeeza naanye nakugira ngu tibakwikiriza ngu tumubuuze. Obu baakora ezo enguuto obwire obw'enyima oku, ezo enguuto ezo nka ezo baashara ezi ezi ezi. Omuti gwa sabuuni gukaba nigugura 75. Tibarazisazire esi nahati kazikirwe. Actually itwe niijuka bakututuma aha maduuka tukugura omuti nanka ekitoori kya 15. 15, akapaketi k'omwonyo 15, nanka okoza omu hoteri kunywa chai ekikopo kikaba kigura siringi 100. Abantu ba enjoyinga abantu bagira ki, kwonka hati niwe naagira ngu omuti gwaza aha siringi 3000 tibakaakora ruguuto, boona bakarukora ruri aha siringi 700. Ebintu Hati iwe byeyongyera. Rwabuza ekyasasya ijo Besigye akagira ngu Amerika eine ba minisita munaana, Uganda twine ba minisita barikurenga igana. Akaba nabuuza hati Uganda na Amerika eihanga erikurakurine ni riiha? Kushanga oine ba minisita munaana iwe oine ba minisita igana and plus. Ba minisita abo omugasho gwabo niguuha? Ba minisita sente ezi bakutunga zakubaire nizikora ebintu ebyakubaire nibikorwa. Oshanga ngu sabuuni. Hati nyowe wangira ngu. Ka n'abaana baanyu. Busha abaana baitu, abaana baitu nanka. Ka baabaimire obwa minisita aha mutwe mukarira. Nyowe manya obwa minisita. Bakabutwara mitooma. Aa titurarizire ahabw'okuba twaba kya byona obwa minisita nyowe nk'omunyasheema. N'obu orikubureeta nyowe obwa minisita bwa sheema nyowe nk'omunyasheema nindeeba ngu tihaine eki bwabaire nibunganyiramu. Kureka n'okugira ngu shana ebitiinisa. N'ebitiinisa kureeba tukaranga nka Kwonka waaba oinemu banywani baawe. Banywani bangye nahati mbaine. Kwonka nyowe eki nkugamba, obwa minisita tibwakubaire buri bubi, kwonka nibu bakubibisa bibi. Okuba minisita tikikumanyisa ngu obe noogyendera omu TX ya 120,000,000 ngu orugemu oze omu biriyoni. Aha nshonga egyo niyo emwe. Waaba otakatugambiire, mwembi mwaba mutakangambiire, emotoka ziriya eziguzire 6 biliyoni. Extravagance ey'obwa minisita katureeteremu ekyo ekya 6 biliyoni eziguzire emotoka za sipiika na deputy we. Hati Nimukireeba muta? Nikyo Kandi kinkugambira. eki kiizire omu crisis ei turimu. Nikyo kinkugambira. Tokusiga abantu bariho nibavuga amajuta ga rita ya siringi kashanju, abantu bari aha mutwe gwa siringi omutwaro, reero ngu nanka noteeka biriyoni 6 omu motoka ibiri z'abantu babiri. Just kuganyira biriyoni 6 kuriibwa abantu babiri ninga kuganyirwamu abantu babiri, ekyo n'ekintu kibi. N'okukimanyisa ngu turi nk'eri efumu y'abanyankore ei bagamba ngu ebyana by'embeba nibyorora ebyaki? Ebya kapa. Ebya kapa nibyorora eby'embeba. Aa. Eby'embeba. Eby'embeba nibyorora ebya kapa. Birakure nibikubira. Birakure kapa niziza kubirya. Eh, hati y'embeba neema nezaara kapa yo nerya. Reero hati reero kapa eguma neekura just eya neriisa egi hati kwata abantu babiri. Emere noona oyorora ekirakurya. Eha n'abanyabwe baine efumu y'okugira ngu kwigusa ensaho nekuniga Museveni tumwigusize Museveni twigusa family ya Museveni hati yatandika kutwendwa nayo atuniga. 6 billion abantu abakumanya 6 billion 1 billion erimu 1,000,000. Hati wateeka emifungo 6 ya 100. Hapana, hati nyowe ningira ezi esente naza divertinga zikaza nk'omu health, zigiye nk'okwo omu mashomero, zikaza nk'aha majuta omuntu abaire nakyendeeza agagura 4500. Nohurira abanansi batuura aha nguuto niba strikinga tibakubongyera kasaara. Okuba minisita n'ekintu kirungi munonga, kwonka tikikumanyisa ngu waba minisita ngu hati emotoka egi egi TX ei nogyendamu eya 120,000,000 150,000 ngu tokutambura tokuhikayo. Hati nyowe nyine ka starlet kangye ka 2.5 million naanye nimbaasa kukavuga nkahika Mbarara kandi nkahika nkaburiire. Nabwo nohika na minisita ahu kuhika. Nanye nimpikayo kandi Bashimanya tinkuba. Hati we noreeba naaba nateekateekyera munonga eihanga, so naaba atakwenda kuteera egiina kubi. Hati nyowe ekyo ninkyeta n'okwetinisiza abantu obutabihika haihi. Nikyo ky'okuraba Kandi emotoka ezi babaguriire kwakuba ayihika Mbarara nenemworeka Kabwohe Rushambuza ariyo naaganiira na Venus Online Radio bashutami na Muzeeyi Ike, kandi ahi bari baineho esimu ishatu. Hati ekyo nikyeta omuntu kwerarikirira abantu ab'okutuura nabo. Ni ba minisita b'abantu kwonka nibabatiina ninga tibakwenda kubahika haihi. Nikyo ky'okureeba omuntu nibamukwata ngu waaba minisita ngu abasirikare bashatu. Hati si minisita nikimanyisa ngu hati haine orikuza kukwibaho. Naaba yaaba omushaho w'amaani. Kandi omushaho w'amaani tibatakukimanya ngu yaaba Ori ow'amaani kwonka tikikumanyisa ngu hati obwa minisita nibaba nibakwiba. Security egyo neekuumire ki? Documents z'okutambura nazo. VIPs. Kare ago n'amari g'esente ebi turikweta ebya luxury reero ebirikwija byatuma byanyiga omuntu wangye owaahuri omu kyaro kihunda ogwo ogu nka muzeeyi bayingira omwani hati abantu bakukuura emyani busya ahakuba omwani omuntu yaagwimuka aha muhindi oraabe aguriho ati nyowe ningura siringi 7, siringi 7 n'okushoroma egutiya ishatu z'omwani oze kugura kiro emwe y'obuhunga ngu abaana barye kasi okushoma kwe okugira ki? Mbwenu nyowe omwebembezi w'eihanga nyowe eky'amaani mbe nyesipiikinga kugira ngu naaza kugamba aha misoro. Omusoro gw'okushara aha mwenda buri muntu akajwara. Omusoro gw'okushara aha majuta owa bodaboda nawe akavuga nawe akatwarira abaana beye amate. Hati orugyendo oru tubaire nitugyenda siringi 1,000 hati n''2,000. Hati nikimanyisa ebintu byaba times two. Ahu obaire noogyenda omutwaro, ebiri. Hati Mbwenu Mzei Ike na Rushambuza turikuhendera, imwe mwakwenzire ngu hakorwe ki omu bigambo nka bibiri bibiri? Byona ebi twagaaniire mwakwenzire ngu hakorwe ki? Nyowe nka Mzei Ike, eki nakwenzire ngu kikorwe n'okugira ngu muzeeyi akyendeeze aha mishoro y'ebintu ahabw'okuba ninteekateeka okwongyera aha mishoro aha bintu nikyo kireeteire ebintu byatemba bikarenzya. Kandi ekyakandi tinkuza aha ky'omwani, ninteekateeka ngu muzeeyi yaruga aha mwani gw'abantu. Niwe nyakugamba omwani, niwe nyakugweta ngu baguhinge, mbwenu shi ogwo ogutwire ngu tugukorere, ogwo ogutwire ngu tugugire tuta? Ku wagutwire ngu omwani guyambe itwe, omu mutima murungi turikukweshengyereza, reero twakukwata emikono n'amaguru nyabura we ruga aha mwani gwaitu. Nitwe tukufa nagwo nituguhinga, abantu tukatutendekire n'omwani. Reero ngu oijuke ngu nooteekwa kugureka gukasya gye, waagushoma guteezire ngu waaba ow'okutukoma waaba ow'okugira, mbwenu ebi byona twabyikiriza. Ku twaheza kubyikiriza hati mbwenu bambe oti byona ebi mukozire mubireete. Ba MPs okweyongyera akasente. Hati ba MPs okweyongyera akasente. Abu waateereire akari. Hariho. Kandi nkakureeba aha nosiiba kyambambiibwe. Kwonka ekirungi nyowe nk'omuri Shema Municipality tinkwefuuza ahabw'enki ahabw'okuba oriyo tindakamuhaire ahabw'okuba tibakubinga omuntu. In fact bakaheza kumuheereza biliyoni 7. 7 ninga 8. Ahabw'okugira ngu empundu zikootsya hoteeri. Nyowe nambwe ninteekateeka nyowe omu kuteekateeka kwangye ngu na hoteeri nyowe zitambura n'ebibiriiti ezo empundu egyo nayo teri Ba MPs okweyongyera akasente egyo egyo emboozi etari y'eizooba eri ba MPs okweyongyera akasente tukuhendera. Hati ba MP okweyongyera akasente ba MP okweyongyera akasente ni tukaba twine omushaija waitu aha barikumweta Beyendeza ba MP ba Beyendeza baarenga. Hati Paramenti ebaire ey'okuturiramu za diiru, Paramenti ebaire ey'okuza kutensezamu ebyabo, tibaagiza mu Paramenti kutenseza eihanga. Ahabw'okuba tiwaashanga oriyo nootenseza omu Paramenti ekiteeso kya bakwongyera omushaara, tiwaatenseza omuteezi waawe akaruuru kumukorera enguuto, kumusharira omushoro, n'omwani bamwe bamwe ba Paramenti bakihunami. Murugeyo mugambe, timumanya ngu tukabarondera ngu mutugambirire. Hati ndeebe okwetenseza, timwakitenseza abantu baanyu. Hati nkyakare ku niiza kuba ndi aho naakwecura oti kandi mpa akaruru. Abateezi b'akaruru noobagambira ki omu kigambo kimwe? Abateezi b'akaruru nimbagira nti twaba twaza kuteera akaruru, tubanze tureebe manifestos z'abantu eki zirikugamba. Ahabw'okuba nka memba wa paramenti waitu omwe ou twine omuri Sheema yaitu aha ahagati ahi aha rwagati akaija na manifesito atagiine. Bamubinga okwo ngu orye sente za revenue ngu irooko otaahe twakubinga otagaruka. Abanyasheema ngu maama Kwonka ekirungi ngu kiri- ija. Ekyo kwonka tokiineho obujurizi. Kwonka ekirungi ky'akagyenda. Purezidenti Museveni na vidiyo ngiine arikugira ngu yaabinga za kahuukuumi omu revenue. Kahuukuumi omuri emwe k'eby'etwina. Webare munonga Mzei Ike, niwe ogwo Mzei Ike owa Mzei Ike Washing Bay eri aho enyima ya Toto omuri Kabwohe town. Waaba oine eki orikwenda kwozya kyona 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 nabaasa kukukoraho kandi mwamuhurira enshonga nazishoronzya gye. Webare munonga tuzagaruka nitutayayisa ogundi omurundi. Rushambuza omu bigambo byawe by'aha muheru tukuhendera puroguraamu. Hati ebigambo byangye ninga nibiza aha muteezi w'akaruuru ninga shi obakweta omuronzi. Bantu mwe mureke babe batakatusaasiibwe ahabw'okugira ngu ebi turikugamba tube twesaasibwa itwe nk'abantu. Banza ore omuntu ou waateereire akaruuru naakusaasibwa ninga ariho naakuha mutinzi. Hati shi we naaza kumureeba? Aha. Oriya naija arikuteeka amaju. Haine owaizire aha akagira ati nyowe manya ati imwe ati mube mufiire ati nyowe niiza niiza kubahumuura ati namwareeba obu nihika aha. Abantu boona baateera kyakunini ati buri mwana weena owaashomire boona n'okumanya ngu aine certificate oba niki byona reeta aha. Ebipapura byona by'oweye nibyo ebi bakuhembese nanka ni wahurira abantu boona ku baareeba yaaragara aho waashusha ngu haragara Ruhanga kwonka baingi abaamwereebiire hati niwe ari aho naateera emikono bamwongyere omushaara kwonka abantu mwe ba MP naimwe nimutuzaanisa ninga mutuzooka hoona amazima timumarwa n'ekyo omushaara nimwenda kuguha Beitu abantu ebi kamutabibabuuza baaba nibaronda Kandi akaruru. nakwikiriza. Abantu mwe. Tokuhurira obu Rushambuza eki yaaba naagamba ati ogira ngu nka purezidenti nagyeza tukubuuza tukamubuuza kwonka obuurize hi? Hoona baamanya Mushega obu yaabaire naakyesimba, omushaija omwe akamubuuza yaamugira ati ija ohike aho okimbuuze ekyo eki oriyo noobuuza. Yaagaruka yaakibuuza yaamuteera oruho hati obu twakiire omugisha kwonka otasiiba oraare aho ofumba. Just nibavuga nohurira nibatugambira ngu tukarwana tukarwana Eh, so nangwa hariho mbwenu hariho n'owaabaza ati mutugambire esagama ei mwasheeshire tugirundaane tugibagaruze kwonka mutureke. Mbwenu nyowe ninteekateeka omuteezi w'akaruuru niiwe oine obuvunaanizibwa niiwe mukama wa MP. Ku oraabe ngu MP ou otaireyo tari naiwe, sebo nyabo yetereeze turuge omu rwanju turuge omu kaheehe. Nyowe tihariho ekindi kirikwongyera aho, reka tushabe Ruhanga n'eihanga ryaitu. Ok, webare munonga Rushambuza owasibiireho. Niinye nyenka hati. Kandi na Muzeeyi Ike. Omwanjuzi wa puroguraamu Venus Talks aha Venus Online Radio naatsigara ndi Isaac Nahamya. Ninza kuguma ninkwijutsya nti waaba nooyenda kutaayaaya puroguraamu egi. Ekikuru teera aha namba yaitu 078 846 12 ninga otusindikireho WhatsApp message nituza kuba nitukufuna live and clear. Iwe omurungi orikutureeba, ebigambo ebyashohorera aha mbeho egi ninga shi ebyagambwa abagyenyi abu twabasitaayayize n'ebyabo nk'abantu tibya management ya Venus Online Radio. Mpaka ogundi omurundi, Mukama abandindire nasigara ndi Isaac Nahamya, obusingye. Thanks for watching. Remember to share.